Rekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito vaikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV uwenso bumugusi nigo bono ya nikirundekerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Ndizi TV obwensu vuomogusi Good morning, humanchu mulire wegata seni Ndizi TV bwa kirebu yali tukolia Friday edition nomoro bili obwensa kitoko kwaligania century obwikirano bwa kirebu ya Amisi bwa kirebu ya yo mwanchu muligereria ngaki chinde nanto wakiranya sengambye mana so gutumirania asembe otwatekane tabu igoro tukoringiria Amisi oikari tukolia ya free Friday asebonto kumira nande tunyali gusanga abera toto ali akorekanire ase ebinyoro beito na senseto ya Kenya na mange analeko bagagwate kabu na Dorcas atikireko bagoteba kururi tukole igoro obotukobwa rero na boigo emambia ya bono karibu sana bunere butambe togoteba nga Friday ne kwebwa toka kabisa free Friday yani mange gomanye tena acha kurealize enchera nero na tuguchituelina tuelina njira gete mpaka kwanyora bono chande giteliyo kana umathi gwakorire mirimo ama tukononya 5 o saa 5 na limo iga make sure nga goguti wasoi weekend na njira nero kwakero mubere pole tokonya gotenga ya ni chibe sankoli yo okonyara umuntu na bakwende mirimo okora kabisa kurumambe mpaka mugoroba tatege tukomenya lunch yale ngororo yani tali kwira ni mubere pole tenga ya mubere umayete kwanganchira byari kunyarikana nyari amagande nyara kumbwato mubere timboka igona embia kwanyorire libaga at least yakwarata kere Friday na aibono wasieke mirimo yawo mapema igana ebanga no bonchorire takonya kuiga sagari kabisa ngakira litu koncho manyete biashara bya ngosieka saa 2 cha butuko ande kwa wigora saa 11 ande kuigora saa 11 anyway lituko bune lina litoko sanga amona twanyara ko batu kuligiria ane na lianya leko bakorekana wiki engima twanyara ko batu ko yabeka selibo elimo twasanga mona emambia bona karibu sana ande onsi asi ola mashabiki itokuru chinse chiria chia machengumbu chisemo chia diaspora karibu sana county ito ya Kisii Nyamira na bigo chi county chiria chigenda toko bachiko tobwatia eyemo seyemo chinga kibunechi toko barigania boka chinga kibunechi koko igwali yogi eliri Ensakia legote nga boka maitana legali ali shabiki tali tinga Amisi TV ane njetini kolimino elioki kinkorara igongo tiga akaliogia atlisi akakeiga nga umurobuli bw'Ensakia nere alamu yana aya buya sana mangananga bunayo maitaka kwa soki wotenga Ensakia nero ere Ensakia nero ere alamu yana nabona yo kuigukweringa murobuli gombi yule igosanga mona ochire nguma imena iskoera gongorwa Gusii ndora se mitandao kweli ndora se mitandao sensemo ya Facebook watu Ndizi TV News Digital abo tubwate nabo kulika comment yao gabo kuika gabo kwa like nabo kwa share cha ase page yao enda abasande bawo nabaye bamanyanga Ensakia nerororo nabo bigo gwaso babiri batato aso morobiro bamanya kumanya bamanyanga no batambuete nabo
igo asensemo ya YouTube tobwatie buna Ndizi TV News nabo iganse media konyokoro magani nabo ko like nabo igo nabo comment nsemo neregali ya chat okobeke comment ya oro nabo igo nabo go share goche asa abantu bonsi nabo igo nabo go subscribe konyokoro magani kwa bataka engere kirikire gari ekero muroberi wensakyo chakiri no kwamya kwenyoriwa ngabono chinsa kichabeire nabo igo go itira SMS tonyore ase namba ya 0792192834 inere namba ekunye gwanchukana na ase screen bono torikire uchumbe yao wetera SMS eyo asokora oragani ko soiba bere batata somero biri amashabikeito mwensi tunawatambua totenga karibu kigima toswe Ensakia emambi yaboniga tunyari gusanga amange ayibono bune tukulia lero Amisi yani ndo chinga ebiro birachi bitonyore byoka kigima chinsa chigo chaliyogo chali emambi yabono kolende toranyorwo onyeneri kwanyale ko bokuyigura TV yago nyoranga no murobiri bwensakia free Friday gataseni Ndizi TV tuachire ngumana tuachire tuarandire no tole mpaka se chinsemo chia diaspora elio koenekia buna ayo anyale koba gagwikira na kurwa chinsemo cyose karibu sana mambia yabono na mange gati yabo abakori emere manene bali basibo samba asikiganja kelia kya NSSF ni kubaya asintundende okoranga serikali yanyale koba gikorwa ogochika nga anene ekiganje kose engeria yekobutorwa asingimche yokogenda asikiganje kya NSSF kinyale koba gekomentwa ekerengo gati yali tutogele tokoba to kogwatia emambia yabono sebo igo twarolenga ekyombe kelia geteneteli chikomense ya Kenya Law Society of Kenya boigo gwetera ase omoteneneli oye Eric Theory anyale koba gwesokia nagotebanga buna abawakiri nabo igo abanachi ebina banyale koba bagotwara egeikaro kyobo ikiranu elio konekinga banyale koba bakurigireria kerokende inchiraki omuraibwensa nyale koba igakogenda maminchane katiba ase banyale koba bakobeka nganeli madawatanga ntore no bosibole na intwe boko impeach the president igobono banyale koba bagochaka omuroberio bokwenekinga banyale koba bakurigireria kereke ngase kelichiko kia bange bagotabanga omuraibwense William Ruto niganyale koba kogenda mamincha enyale koba konyale kananga amaene ochire mamjere katiba bono ekiombeki kelo Society of Kenya kubatana na amona babwatani baye batebirenga banyale koba bagochakia omuchakato bokwenekia buna banyale koba bagochaka enkwana eyo yoko mo impeach the president. Okay. Amangana chire ya chire gete chabago irbo ojole nere omuraibwense William Ruto ata jetindi ko baseka yorantu amuroche ga gendrete ko baga korotota omuroberio oyubo gachi bwechinyomba chirigolirike asorogongorwa central serit kule kabere bono nigagendete ko baga kwenekia buno nyale ko baga utarira chi site chiria omuroberio chiete otebirenga kuru omuroberio nyara ko bogochaka gwetani abasai 120,000 banyara ko bakonyore emberemo ase chinsemo asubaga chibinyombo chubugendrete nabo igoni gatenga murobiri yoro turi goteneniwa yes ono tumetinga abana chebina aba wakiri unga kibero bereti bwikirano barabumba chikunyara kugendera go chimotwe amwanchu murigereya ainari yagendrete asense yeto ya Kenya nabo igo ase orogongoro ito ruagusi na mange chinga kituro chenga omugabana bwi county ya Nyamira nera mosinyadibo bono soire emeroberio yoko chakia korosia chipara ase chinsemo cha Nyamira ase tuko liigoro alenge ako chakia epara yage sore gocha nyamache mange asebo igo atebetenga nigara chikwene kingango sirale aboro kiwa ase county yo bali baraba ngaini elikwene kinga nkogenda bale ase chiskuru asebo igo atebetenga ni chibasari na chigo chakia eiki egocha eli kwene kinga baro kiwa banyorire ogosiro kurwa serikali nabo igo bachire motwe ase ansemo ya masomo nelinda abantu mbati garanka nabo igo gentonkira kwanete ekango sana gatebanga ekero mwana oyo iga atiga irenka kwanye no monyaruka ogendo boreri omumuro ogendo kolisi chombe abande baswase ebinyubwa na mariogo yogo tinde no boibi bono yani egenta tetenga bone ekinekento aragani sana gosiria omwana etire mwana nyo yali bagale okende skuru tigabono bamosire bune serikali egento gyo ko moyo ko abaibori moyo bono abaibori na bana tigabe yali ganikegima erinde ekere serikali nere kubwato ko gosira buno koiga banyara ko babale abango kogenda asuchi skuru na bana
kumwanya ro siro koiga abeka omokia na baigo ase county ya Kisii ntwaro chenere omo director asense moye chisemi ase county ya Kisii nere Philip Chirichiri na kubwatira mo commissioner we county ya Kisii barenge ase county ya bulitukoregora ase bacha barenge asomo yegabo kubwatuka obokonyi obugosira kwa bana bali bakuru ase chinka chintaka wetira saving ya Equity asomurobero ria Wings to Fly amone merobero yende yababwatani bali bawa Ensakia erigosira aboroki wabali babere bagweta kolende batabwatyo kwenyara bokogenda ase chukuru omurobero mwiyake gimatwaroche Wana batetenga nigo baganete kubwatirana na abagambi korwa ase ebinyoro mu commissioner nereto manjere na batetenga abagambi korwa ase ebinyoro to ene kinga to abwatiranire eri gosokia aboroki obori bonsi pi korwa ase chinkana kubaira ase chuskuru igo bona Amisi aboroki wa korwa ase ebinyoro bonsi bate tugunga bono kero monto tabasa gotigara inka serikali yote ba 100% transition bona abagambi babori go ngakonyo umoroki wa korete kirasi 8 karase kinyoro kiago nataragenda skuru bono boli gwenkiago korororo bona abagambi bono tigabata boboke bane kinga bairira aboroki wabaiga goika ase skuru ngana toragenda ko bato ko yebwatinyora Dorcas anigo achire magega ya serikali gotaerera umubaro omonene sana bwabana 198,000 banyatoko babagosoa ase ikirasi kelia yakienda umwaka bwechirubere na emeronkebere 2020 banyarite ko umubaro oyo hosotanyarire ko bagokwerero bene ngayo nyarite ko bagokogena ntore no goseme nande gente ke twagokwanirega Dorcas tokota iyo murobiri nororo ikira basoire form mwana bogosukumu mwana kurugali ayo mugambi nyare go kweneke ngaya na chetari bwa Amisi akamuraka yega kora class 8 gali andoche nganto akasugumete he kagasoa eskuru gali pono tukuchukubwatia na inde tamu entangane ya kabere goso mwaka omotangane umwana onachite akabaga kogendera amona masomo amangana checks and balances kero kende nabweneta accountability twabasugumire bachire school number 2 tonyara ko batukumanyanga school etukumwira kero kende nturuche nga chinga nchiroro chitali ko bachikwenyara nabo igo ebitumbire abana bakugania aba esukwa serikali na banko bwatokere ekibesa kiricho wakanira abana ase cy'skuru cya secondary ebintumbire abana bakugania bune bitabu nebintu binde ingaki abana baigomete na bakoborwa none gitabu abetagenda agari ase skuru igo bono nebintu biri anene ase abana abanyaruka mbiri bagane tibakogera nga bikogera mbako genda ase cy'skuru ngaki bona bona kerenga kibago kiroche nebintu mbiri bakugania igo bono ase amatuka mainga ntwarora nga abana mbali bagotika kwende cy'skuru ase ngencho yekyo batigara nkabono baba ngambate itibono kwenda skuru serikali nebo ntoko bwatia engane yukegima kera enga kusekera umwaka tigabakora babayanda babori ngakimbale ngabale ngaki aba babire batarachi skuru ye ngaki batarachira ena baranyore kumanyanga umubaroli ochagete nariyo baranyore namba erengia ikogenderera gochumuto gose bamanyanga ibachiete tayi boni gekera bakora matemo na tukubori ngai emyake nemigimamisi Yora sana congratulations avarai baitoma tabarimbaro bagenda tokoba wetoma abe omo MCA abe omo governor abe omo chumbe nonye baribande ntubwa nturoche bari boigo babwate okogania okuya guchia ase yamate bagenda tokoba weso kibacha kironye byubu bikorunga chi foundation that time ntu waroche omo governor be county ya Kisii ogocha kumurobelio elimu na Simba ziju Simba na elimu tukara murobelio yo omura yakwenda next mile whatever beyond kwenda na chi basari oise kurigereria asumurobelio bokwenda na chi basari Dorcas me county ya Kisii na rotoroche umurobelio gendrete amagari na mange abangi baitu twenyorere libaga goikirana ase omugabana kiro kende agoita na bayimusie kwenda na chi basari origererio mubaro bwabantu bagocha ase umuyaga buno yo banyara ko bakonyora libaga na barabanyora at least form nonya ye manyara ko bakwirira umwana wa school no mubaro omonge kigima ye minute ngana chi basari che county choka chitiko nyara ko bachigo ikirania amaganie ya abaiboli na abana ababwate ase school kwanyara ngo murayo nyare ko
kwa kwenda kwa nimbate foundation yana na into gwetania ase basari ya CDF gwetania ase basari ya county umurobiri nororo labda totebenga na Amisi Foundation uyo enegetinga noro onyale kwa gusira bali batigaire basike irusiko ekubatekana kero kiri ne merobiri on 2 hour wings to flying ato kwa batagoteba negative merobiri yes tugate no KCB Foundation uyo ne ya Kenya Tandro Kenya something foundation inegati yemeroberi yeganda tugusira abarukiwa nabo igo bali babate kugania kugusira abarukiwa tigaba bagotigara maiga tigabeso kikonyo kubwate koyoro samarium ya so kisira omwana nabo igo chiskuru nchira konyara gusabara imbale babwate chiskuru bakoira abana baiga baba ogosira yani babwate chiskuru bakobairoro banyora masomo inegati yogosira kotukaneti ase chinka chetu gosase chibunge nabo yase chikaunti chetu yabona tigatu eso kichi foundation ko chirororo metembale batamete osenchiroro ramisi tigabona bamanya enga nchirororo tigabarigi abagambi barase binyoro ambamanye timbabwatu bumanyi ngo nkori kumanya bare amange tigabona baba engakiye barasa bakwana mangana bunanyega ondo bwatu ko gani umanyanga umwana one tigamurigeri go chimono igato go ikaransa nyombo mwana matoke asokire watabona kingo kala kwalingania magoko ya soka isiku kwaratana na achobisi chabagambi kwa manyaninki kegendrete imerobiri mune yukenya konye kerororo kwanyora naye kwanyorire obokonyi alright semambia ya bono ino bana siasa moko nya konsembe oro to mundo ya sokiro atarenga ya enje kuruke nyorike no etili morai tigangene kenga na anyara kwa wingo sira bari batatana batana Amisi bono koro chakire kwero kwa kemanyi mogosoro ochakire campaign mapema gaiga ochakire kore to boba sekenyoro omonda ya sokiro safi otara nche narore ngoko ganinkore iga hakero kenena bana kunyara kwa ngosira na ibwatira namo nabarai abare asenseme yikinyore ikyo okweneke buna abana abichiskuru nchiroro go igotwarore chikoena na scholarship trokende aso mwana uria obwate kewa ase chigosorigete okonyoranga chiskuru nchiroro chianyale ko bachegwa soka chialigere cheta Amisi nabokoranga nababwate kewe kiya kabisa kiyo gotera lakini korusobo tari konyara kwa baga kwenyara asinge nchoko gendra amona masomo chiskuru bunecho nchiroro ai tukuna kobera ngaiga umanyete karatema yenda ene odi omayete ntwaroche let me tell you umugano no twaroche ndika kintu anyurigirete ase umwanafunzi uyichinga kyanyarete kwa baga goswa form 1 erege ndanyarete kwa baga kwimukigioka nesando agata chance tabwa akaenda tabwa uniform tabwa kende agatara twarore abange bagokora igo ndori kote nayo kore boigo kurinde twarore bali bagwetuma omaite imete you moved out of your comfort zone tukunya wisaranza ya Ndizi TV yankora mugano bwokugania bonongisa nansitega iga nganyete omosamaria omuyanyara akaodi wakire audi Ndizi TV bajire wakubwatira omugano wakubekira asembyo buka genda nonya somo chumbo go buka genda nonya seskuru iliyo mwana ogo kero kene nabo kwanda mubeke obwamate mubeke okuigwana go isaine amono botenere school we thank God my school chinge school uniform no chire ebitabu no bire amagani yandikire getoro aliga aina ndo kubate manyite bono bia nchira bia nkoroge ngaki gakonyara ngatimbwa tukokani kumuranje akimwara ko mombekera kwanza raso yomutu na nchengende gali nyakomnyaka chikonde chiga inkonyora shiringi 50 lituko nareta omanyite uyimite no muibori ogweto na no mwali mwana ya asome yes no mwali mura bagotegera otanga kweli muibori yokoranga nare serious ni chisemi cy'umwana tujikubanya ayo mwana ogo se no mugambi nero guchigucha bugo mago matenga umanyeze mugambi mwana karega iga ebintu byankongere nchira gite bona itore soke torakora kende anyway to go challenge ya moiburi and onsi asore tume boka kenda chiskuru ga gwote abango mwana no arangiri tugo chage ni mbwate okuganyegete no kuremerwa nagekogera abana bange abakonyoranga moiburi tuikiraneti amagano yeskuru ase enyusira tabona chakaligiru gari kwari ebintu bigane irio kabisa kwanyoranga nonye nubwate balance nonye umwako wetete pona enande blindiri umwaka twasore umwako mungao toraeresa skuru the status yago in terms of chibesa umubuko na biranyaranga byago sambire ayanda nando koma kubwate ko mwana genda yore kibago gotebi na kieki
Chinga kichu na chome Amisi obwente ko kobo mwana bake school. Umira no mwalimu oli omatenga ya mana no bato achaiga ntimbu atikende. Nanyora kalibugoka ase chiri chimerongo ebere chiteganete neri bunanyora. Bona tingo mutika. Aweresero mwalimu nyamwanya banto na bagotiga agotigo mwana oli aswekera simu. Akibone ncheto go chitwa batuma igari okaiga okora abalimu bagotenga bono no tenyoleti okoranga gendo mwenyolinga balance nero ono egento kyogo ichani kabisa kulinda yo mana yanda mangento chuko kwana keto chukonyorana na no mogenyo ito asege kekere motwe erindo anyale gotwerera amangana na igoro yechiskuru ekera matokyo na ayane wiki yalinga yechisemi abaro kwamba igolete amatokyo ngayo ebintu nebinge asense mu yechisemi ono mogenyo oito bono ngo icha as studio chikoraga chinsa 12 chideka chinka sana na emerongo ene na isano nere Rogito Dennis omwalimu korwa ase eskuru ya St Vincent omwali ngo ikara ase studio itonyale gusanga mangana arengete chisemi nene asenga ke gaturo chenga aboro kiwa bagendete gukora buya eskuru chigendete kwimukirira igoro nabo igo yani amange nabo iga asensemo ye abalimu ase eskuru konya abalimu ba menturu mete mbate bankokora bale promotion ya balimu bono ntumetinga yekeranire gose aina egati ya ndamangi turachi gusanga igo mwancho muri bono tiga bono tobe maiso yani bono ganyerera mete obwento ko ganyerera ka kwigwe ngomaga ningo cyare ogwesi bwo ikaransa Amisi ngakeri ogwesi bwo ikaransa batenga bono kwanya kwa busa tangatenga nyomoga ni asagokera nonye egesona nabo na wachechecheche asema nyambo bana ariko bakorana nyomba koranyirigiriri abagani nabaya baba umaite ngora ameki bara abantu bayimukimukie njera geta nyomba iga baranga nonye kerogo geta nyako sukiwe njera gete gyasukiwe ne bintu binde bire bitatorega ko gara imege taseni Ndizi TV kotambe ngo kwarigane tole abagani abagwate obumanyi nabo igo kwenekia bu nabanyira kuba bagusanga muna intwe obumanyi bwabo dituko ase erinde kyanginyo iri ntwakonete igoro yengwana ya Dorcas kagena and I said jende tukoba umubani ulia kero kendo kubana mangana amabentu watebetenga chinga kichi abantu mbara bagana tukoba kweroberi ase county ya Nandi ntuwaroche abaiboli be skuru emo banyara tukoba bakwimuka bagikira nase skuru taratibu chobisi bakamutemesa principal sabu akire mbiole taria na intumbia tuli kende kiago ngerora ego bisiga iga totarago soki gochiga mwini omanyete tukamora na bambo sukumeta kabisa kama dayona tokende kabisa mpaka kaso gike kita mono eskuru tanga eskuru umwana mutakani yabwate D+ abana banda bose sita D-, abanda bose B iga tukakwanere ngane iga no twalenga muna job manki tukatabanga okubwaterana ngugane iriororo lakini bona ba the receiving end boniga na borokia anene aborokia baria abanene ande nengana ya betro ne skuru ya mafuta chisemo cha Northeastern ya Marakwet nja beteke kolekana ase skuru ya secondary diete yansire ire lakini ya beteke go sugumwana ro mwalimu ate abayiboli bachiete ga batenga ya kai ebintu binendo go chuwa atonalire nangitokoreta abana mwegore madaro emyaka 5 egento kyango setenga ki emyaka 5 nebere skuru yenjanya ko etani emini ya 2 yani era sego tara 1 point something kigete 2 igobone bono batemire egento emyaka 5 nebere abayibori abayiga konye baro woche bayira abana skuru emyaka 5 nebere ninki konye batari gukwanira emyaka 5 igo no nechinga kibaya to mwalimu emyaka 5 birotanga umate 7 is a perfect number mwalimu umanyete ntuatagete tukwayiririga twakoire ntunde ntangani umwaka yo moyo kabere yo gatatu paka abana bali gwachake na bara form 1 kwa bayikiri form 4 ine myaka 4 twakomentire bonus emyaka 2 we need result njeti ndo chi osebo mbororo mwalimu ko eni gwa irinde na era banyara ko bako kora monjereri kolengana nenchi igo ebale gochaka mapema irinde banyora matoke ayayiga baganeti omwaka oyo mbale gotige myaka enki bakwere skuru myaka 5 nebere mbakwe bolinga ki myaka tutanya konyora kende abayiga batanya konyora kende nka ibagochi Dorcas timanyete gosino manyete umubaro bo mwaka ninki umwaka umutangani uyu kabere uyu gatatu uyu kane umuyibori agwakane fees
Otebuleta activity. Leta ilie chichoka. Leta ya magacho. Leta ikia pulebusi. Chionsi. Alafu amatokeo kagocha umayakona mwana ugabwate buno moibori gaki. What did you do? Ngento kyo gwichania. Emyaka 5 ebere nechinga kichintambe mono onyino mwaka ngento gete yani mwaka gukuru mwaka ne natambe sana. Bora tigaba imuka mapema. Baba iboli bachaka mapema. Ba imurungani mapema. Irinda abana abayigambacha. Umete bana abana babumete. Right, bimano sana ase ngencho yangane yobo igo asobwango igo imese ya Kenya twaranga chiskuru njibwato bosibole chika kinjiroro Dorcas kwala konyoranga omo area yani omo tenene gose o morayo siasa nero go determine watanga eskuru iga ya asomo bekano ya ramasha nche omo MC ga igo ramasha award bono igo ntagete principal nyara kwa weko nganywa kuruga iga airuwe ase skuru gete emine tinga chiskuru na chirecho chenyara kwa chigo soanane gosoboteni bwe skuru kwanyara kwa bosoananwa amo no borai no boteni bwa siasa kwanyaranga amachibu anyara kwa gutubrana na bokoranga umwalimu ara obisiri ya egari akana bagotenga nonye kindege obisiana ase wodi yego sase constituency ye umuraitanta geti kwanyara boni gari ne chitangutangu emeremo yano kunya kurigia at least enchera aranyara ko bagakonyora transfer kuru ase skuru eri indanyara ko bagakonyora asagia ko emeremo. Okay. Nigento boy gotorochinga keirire yani kiarete umuchandra kine asiboniga keirire nchire ngao ase kyombe kya TSC na kigote n'abari mu mete boniga nabo mwalimu akolentu abikwase skuru yao anyona tari gukora buya arusi gororo airwa aso skuru jende ono timaitinga ekera chire skuru yende manya gukora buya ninki kyarengega abayori abayori ko gitabare anyway tagakwara umanyete ntobwate ya PTA ndobwate ya POC bakoyeruka BOM na bintu binde umanyete obotere skuru chito mbubwato muroberi umuya ntubate ya area Parents Teachers Association PTA eminetinga omuibori abaibori nabaramba bwa chi representative chiabo enga kibago isaransa asebikaro ao byugo kwanera amagenderero yechiskuru naboika nechisemi igo abaibori babwatari bagali abene ryo gutore representative what happens nga yimbra nande go chakobaitera unabono totebe kwaringe form 1 tatu mwaba Amisi nero gocha atenenere totebe abana ba form 1 right ekere emiroberi go sibarese committee nero okumanya no aro mwalimu wo manene bya mwalimu w'ikirasi ekyo naro komotenga kirasi kyana kya form 1 asotenenerete na kikyabe kegokora ekira ko ina akwenda se committee oire report bono igo abaibori mbabwatiraniri abaibori mbabwatiraniri na barabumba bwante kumanya ninki gekogera na bara basugumu kabisa isiko yeskuru basugumu bateranki gekora yobara sana kati abari banyele ko bagusanga amona intwe emambie bono mwancho muligireria weterase mitandao yetu ya Facebook kuna rege ko Tereso Mbogo good morning Josephat Dorcas na Joshua ndochebwa kire buyani go agoteba akoganeria aba tegereri na mashabiki onsi yegata Sendikia Ndizi TV amaya aselit kolia lero timdo Dorcas na banda bagaba banyara ko bagutomo chumbe chebo. Okay, sense moya nendo chinganere Tereso Mbogo good morning Josephat Dorcas na Joshua ndochebwa kirebuya. Okay, nkukana Ndizi TV tuko rigia Ndizi TV digital tuko rigia from Saudi niko ndani yo besho besha uta connected in kama kawa nikiwa Nyango, so asante sana. Nabo yuwa waziri mkuu wa Ndizi TV Ndizi digital morning team watching Ensakia from Doha, Qatar. Dennis Kimari atakurwa kionduso pamoja, asante Kigima. Mwanchuri ndego tuma SMS ya wetrase ensemo ya Facebook Ndizi TV digital abo igo asensemo ya nero ye namba SMS wetuma wetrase namba ya 0792192834 Dolphin Morando chenera oteba good morning Joseph Amisi Dorcas na abo igo Joshua always watching you from diaspora. Happy new day to you, team Ensakia, my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV, my enemies.
I'm in Ensakia until the end. Na engineer Vincent Maina awataba echui yabo basi watching you live from Wosansa PAG. Eduno Mwenga kurwaje Kajiando present watching live. Daktari Henry Ochoki kurwa Itibo City Kisii County Nikondani tune in. Na boigo Joshua Mbuyatirimba out from Nairobi Ruben Center tune in na my wife Dorcas Kerubo na my beloved son Carlton Tirimba. Asante sana abune kati ya bali bagenda totuma nechinyinga Amisi na boigondo chinganere Joshua Munguru Ishmael kurwanya teko milimani kinyonzi watching na boigo Thomas Saboke agateba good morning team Ensakia upper well represented. Let me wish you and all my family members Jacqueline Machoka Kisii School Gladwell Kwamboka Flavia Kerubo Happy Kids Junior Academy Waitaka happy Friday morning. Asante Kegima. Junior Dennis Nyougo good morning kuruchisa mcha pipeline na wata currently galense ya Juja agene tokoba kubatia umurobiri obwensa kikurorona kwenekia una nero nyarire kobaga gweseme na koimanya anene kurubwatakana na umurobiri oyo umurobiri Ensakia nigo okwenekia buno nyarire kobogo segeta okoboke mambia achuni kwanya kobogo kweroberia kwevanga elindo nyarire koba gwikirania emiroberio yago ya kerari tuko emambia yabono sanga kanakari kiago gwetera se mitandao ya ite Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na bwe gonotole live gwetera se website yetu ya www.ndizitv.net emambia yabono chinga ki Joshua Auta agene tokoba kwenekia buna chibicha amo na mariogi agochire asenchira yobo ikerano iskoga igomanye tena ranga ensene kendese tenchira gete Bukendu muro abanyerere iga abantu nimete bono batumire chinga kechu koiringani kabisa batamaitinga bono enchara nariye ko baka umete Amisi kere bukendu bole enchara go koridio okori breakfast saa moja saa 4 gani kinakiwa kento nkiare gauna ane tware kuruta muntu ana kebuna yo moibori ingatogo gotebigo na igo kubuka umwana ogo onye nabaria ba preschool ose preschool mukubaruka nae kwa babekera eyange rendito esweta manyete nonye na togote bigo mbara rokonyerera gota chebono sweta timbuga ati kwa bekera umwana gosina ka vest goka kwa mubekera eshati yoka nera kwenda na school obukendu bwanya kumwaka bukendu obugambo bwateke uno mancho murigera na Amisi eke unonkera ororo na maruira manga ali akorentwa obukendu konyero mwana bwate likubalio kabono tigango to temeko kumanya changa chobukendu ni changa cheri birero enga keje iga yabono iga amatuka maiga January to amaitengana umugaso serere okoli okoigonyo na ka vest go kaiga obeke lakini boni iga ayo abintu byanchire bya onchore iri bono roche ya onchore iri bono ni go mbure go tunya January igo mwanchu murigeria tigatuteme ko boya abana begabiya nabo igo tuteme ko batenga mbache sana mache amete ninonja tebe tuanga January nariye koera Amisi nagereta gotua chinsemo andu aroche nonya kuru chinsemo cha matega orogongo rwanyanza abantu Ndizi TV Ubwansu bw'Gusii Omwanchu muliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire zimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndiztvnews@gmail.com. Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Nabo ugututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV omwanso bw'omugusii. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyobuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda naboko balikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na inye isano nemu isano na eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Elio mwano abigati yabali yabake baranyole gisemi chibirenko bigoro muire skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mubayisaine na boigo babwato manyi boigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo sagyaronde ensemo ya nyanchwa gusoba Kirisimi Porters Haven Premium School. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto birio bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko buna bono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebinto ebiya byasoira ase kiciro cyito nabo bigo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjerere bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri cyesiko nakibagendete gukora obonjerere bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto ko ruchinse kiri cyesiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko rya Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire geta Seniki and Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera lituko lya Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkugure byage nigure rinde ndia mutukonsi no mona matebe omoriri oyo rero naganire ubugima bwao asenjire ndi ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byabobire ari no onye go kwa Yesu Kristo teko ba ko ngumorizi onyago koranderio mundo nga karuense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigote nga Amisi ngayore injwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu nayo mwario igotogo soa ime ya request tower Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu
walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorengera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Oya nangora babe pale tindike duko kutuma tena kuyakambuka. Wale mkoma wako magana nandi rense ngora rojine jiduka to. Wanu waikwanda taye tauni era ne. Mutonga taye boira ngane richarore ayino muntu we mistuni igankoretete ase rangerio muntu gari atotebye duka njo matero muntu ko babisi tingo kinamanya ronde bwensi rangerio no mungu anu uyu aye Nchugocha nchuga rende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti egenko urure ngakibonoro ose gichiba kamachi no torane ri sweet Adriane nabondoje umwanji karibu sana tutegete dukere chipu erato niri bintu tugocho chaka haoni supermarket eto eduka mwaikire oruru superstore eduka koni bintu byonse aba basokire nemisigo yabo ori nemisigo ya pageti mugocha na imoraro ri tikalete ande tukwateo ebintu tokone sirigo ririnse dukendeteyo asoro gongoro yekoni ebintu by'ubwagachi eby'ubureme ebyogutumika se jikoni esukuru na ande onsi aserigoririe nsekegima na bwego kubokobera gwekaguo buna Uhuru Superstores Limited gora kende gionsi kiriotagete ase chiduka chabo echuchira ase JM Towers angena Credit Bank na bwego Uhuru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi na boko bakirisimi erionyare kubeke oda yao no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Karibu kikima mwancho morigereria ase tunda yende meyo morobyo Ensakia no nyatwara minyoka gocha sensemo ya omotimo komoke igo bono gotenga gokwarigani nande gotenga bono togendera ase ebirundo bya Ensakia ekagere Ensakia bono igerege igase enchero ya enchera yago kwenye kubwate ibole rinde nabo gototomera gwetera ase ensemo SMS agwetera ase namba ya 0792192834 enere namba mwancho muri gotorikira uchumbe yao nabo kwenye kubwate kerangero kenda bokuganiria babiri batatu amaya ase mambe yabone gana bo gomete na ngoche tore chaka sabato bona to kwali bagari abene ibo mwanchu muri wetera sense moye metanda ntororo kegima so tunyora ya masa ya mo sense moya Facebook bona Ndizi TV News Digital nabo iga sense moya YouTube tunyora Ndizi TV News sense moye website tunyora www.ndizitv.net abuno tore chinsa chonsi emirobiri jonsi ya Ndizi TV no to go enda sense moya magazeti Amisi una butambe nigongo tware gazeti ya Daily Nation. The Standard ni rero gazeti mbwase ase okoboko kwana stokogenda tuto intwemereme tomatino gochutia begatatu ayande nabo kweyorere gazeti iyo goserie nde onse bwanjete onyare ko bagokorigereria
chinga kitogene tokoba tukuganya omugeni oito turakwana igore chisemi kidogo omo deputy principal uye skuru ya St Vincent omwari aye gotoka kwa stage bonchari wodi Ariana aha na tuchikoba tukusanga amonere ngati ye skuru echo chianyare takoba chikwenekia amachibu ama yakigima yogo chengera nobo igo yokogokera ime county ya Kisii kara ikara nento nyara koba tukusanga amonere tumuburie naki barabo bayiboli bayikira like gitaba ko batebinga abono karatigara chimaigaga erinde ndotegekorra umwarimu omwe nabo igonyara ko bagatoa obubisi boli bokwenekia nga barabo asemia kangetatu iga eyenyarite ko bagikubwatana back to back banyara ko bagosokiana amachibu ayare amaya mene wa egazeti ya The Standard page entanganiga go ikale ko bagikwanera anene facelift ya enyomba ya State House nga obwagaji gose aha enyara ko bagikora amarekebisho enyomba eyo ya State House yoborai yenyere kwa bage kwa ase miaka 117 tiri meke menge sana etenine timanye nyomba echinjira cyari kwa gacho anyway ndo nyarwa to kurigira senchiro boikere ko rende abakoro ni bali kwa na bali kwa gacho abantu bali bakora chinse jesiko nabakora nabo abegeterigena mweterigena liri kona ni batume Rado se vale ko bacho maderia abantu mbakoni go twagatwarire slave trade n'abantu bali bale ko bacha na gukora ubwagachubu matempa bwa option ende yonse go bale ko betere onere o make sure nga okorire mirimo ere emeikirano go mayete na bakonyora na nyombe kwa gachu njara geteiga na bere ya matobori lakini no beka bori eliso iga guchimwino kwanyore nchira Wawe go chinyinge matuka bwango igamisi nabiri nkora ngachi nyomba chinyinge chikwagacho gachitara chikwera chiagure omaite chinsanjiro kora beke kebiro kya maiso kanu tabeke kebiro keriyo pima ya eliso lya ona bali kora beke kebiro tuli korara no eli chikamera chiakale ando rasi mochine eliso elimo manya gwa igiso ko chine eliso elima senya sinonye enyombe elio metkero kende ababundi baromai onyoranga umuntu tutageti gosoa nonye chi polytechnic yetogotera chitiveti cyanyara ko bakonyara aronya gutara ne chibundi good mbiya onya gutara ne chire chuno muntu bwoko boko kwanyoranga onyara ko bakonyora atara umanyi bwa botaranyara ko bugwikirana kwanyoranga na ro chakira ko be contractor so ile mitandao galinga no tagetu bagachiru nyumba yawe bungaro utagete bundi engineer no erega iga engineer ma kwanda apime nyumba yama kwenda kwa kumiona nyumba ki na kiyagenda emere enchira bune anyway enyumba yoburai ya State House liganyare ko bage go chakwa go korerwa anene amarekebisho make asemetinyi ebere ere motweni go umurai bwense Dr. William Ruto aranyare ko ba gakogendereria emirimo ya yoburai bwense gwetera ase chinyumba chinde chyobo rai asemetenyi ebere ere motwene ngana enyale kwa bage kwegwari bagalinene ase epeji entangani ye gazeti ya The Standard. Okay, na sepeji entangani gazeti ya Daily Nation mwanchumurikiria ni gobono lingana limwamo gose lingana liriro omorito segati ya yanda mange nigo igo kwandira igoro ya amangana ye chiskuru se bone emorikirete igoro ya junior secondary school ngake yanyorire emechando ande ese entunda yende asebono ego emurikirete amangana ya abalimu ase chiskuru echo che junior secondary school asebone bateba niho abalimu bale abake gose bataisene ase chiskuru cha junior secondary school nabo igoni ego kwanera ngaki abalimu bali bali kirene chikonda bali ase chi contract bali bagendete kwerera nakibawakane emesara emeke engali aboni gere meke ikolengania na bande ase bano baganete serikali kubalika ase omuroberi wabene olio permanent babatambwe igobona balimu umete ntwara bagote bangamba bali guchikwiranira mirimo yabo konya serikali te kuigwa birero byabo bono okoreka mo chando bwakire school amangana a junior secondary school wano oborurumbole ase enseme eyo nabo igo amangana ya syllabus ase junior secondary school niko igo aligerere yigama ya serikali go kanya emeremo yende ase amangana a junior secondary school konyemeremo niko bagoteba igere menge ase junior secondary school wano niko babete bago kanya ainegati yali amorikeire ase gazete yiga ase bantu rachukonyora senchera yo bwime to konyora chingake nabo
igo ase epeje yentangani mwanchu morigera ni gabona emolikerete igoro yomora iwe kama kia ODM Raila Odinga ase bono agenda tukubeka merobiri yokwana kinga mokorale emekutano ase chi county kianda ime yense cha Kenya ase bono abo chikwana kinga nkobekale emerobiri yogotinya ekyama ekyo kya ODM nabo igo kwana kinga obekire emerobiri bokongo yo jobochori bole motwe obocho okolekana ase omotenyo kane omwako yega obochori bwe ekyama obochori bwe okolekana ase ebyama bono obochori bwe diamu ni barachi okolekana ase motenyo kane bono ne merobiri agenda tekobekwa asibona go chikwana kinga gukorale chi meeting ase chi county edi kwana kinga obekire merobiri oboikera no nabo igo mwancho murigeria asingecho ibiro nigo morayi bwenseri tuko igoro aumeranete na aba MCA kuru ase kyama kya Jubilee ase amagajo a State House abori tukore igoro nigo bono barenge no mokonyo ye Rigathi Gachagua nabo igo ne omoliki omarene bwe kyama ekyo Cleophas Malala asibona bumerete aba MCA bwe kyama kya Jubilee. Alright, ayonga tialia nyako bakwe wali bakalina na CPG ya kabere ne kwanete igoro ya naki omara bwensara chiko bakagendelia emiremo ya yoboterendi bwense isko yenyomba yobora yeste tausia samange kigima a CPG ya kabere boigone kwanete omoyega gosomorobelio ora chiko bokwane kyonyale ko bokoleta ababwatani aba serikali gati abo waziri na baliki abanene bechi wizara ase retreat yera chiko bokwane kiwa ase omochiense mo osomochi ona ivasha ochia omwalio bumotenyi oyo o January kerenga ekenene nokone kebuna aba waziri abo nabo igo abateneneli bechi wizara panyala ko bagukwanera anene emerobelio ibaranya ko bagwikirania se omwakoyo nigagocha magega anene ya abanke gose o amoncherero anyata ko bakoroma ete Dorcas ase entangani kegima yenyere ko bayakorekana twaroche nga amonchorere yanyata ko bakorerwa chi wizara echinga ki omaraiwense William Ruto nyata ko bakwerekerwa kyobara imense ya Kenya agatabanga amonchorere ayuno kwene kyabuna emeroberi ye serikali yenyere ko bayikirana kabisa baroro bana ko bakurusi wase wizara mogati ya bontu amroche Moses Kuria na banda bange amonchorerio ayo anyata ko bakorenga obokoreri obuya sebono epeji eyo ya kabere nonyara ko bokorera igoro yemeroberi oseno nyara ko bokwenyorera igoro yemeroberi iyo serikali gwetera ase chiwizara chira chikoba chikobeka ase retreat yenyarire ko bagekoroberigwa ase omoche oria onaivashe peji ya gatatu ngokwanere karebo igoro ye skuru kiria gose skuru eyemo yenyerete ko bage gosiekwa kubwatakana na ogotoka kwa omubere bumwana ase skuru eyo bagotebanga ni gobono yenyerete ko ba ebirero no gokumia no gwichano konene ase skuru ya Mogoye eyigotoka enseme ya Kilimani county ya Trans Nzoia kubwatakana na omubere bu omwana oyo grade 6 omubero ye onyara ko bogotoka ase ekerasi ekemo ko gundete kubatakana barabwo ose kubatakana chiriboti echo ni batabo mwana yo konyora nyare ko bagakobora asemetenyi ebere achinga kibono chiskuru cyane takaba chiko igorwa nabo igo omubere bo mwana yo gatoka ase ekerasi imu mwana o grade 6 emetenyi ebere anyare ko bagakobora oroboti urwa senchire bwikran nabo koronyora ase page ya gatatu. Okay, tokwiranira ase page ya kabere gazeti ya Nation ni gobono murekirete igoro ingaki abakori emerimo ase chinyumba cyo kwego kya abamanyeka inde bunachi bouncers ase bono bamanyete obogima bole obokongo mugana ondaga ni mwanchu murigeria murekeire kigimana ki abakori emerimo abo abasae abo bare abanyanguru okonyora batine nase ebisieri Amisi bakoimo kigoro bagotugotense twabikoga tagotabinga Dorcas na Amisi timuri goso ase omoyegoyo irana about tan nabwabo twacheire abo igona abasae abo nabo konyora abange bakonyora bakorenda aba
bana siasa nabo igo bakolinda abantu abaiga amaintenyi ababwate nibo abana bo bakobalinda nigo binye tubugima obokongo kigima ase bamenyerete obwoba abange nigo bakwenyora ase kongo kubwatikana negasi yabo abande bakonyora bagoitwa abande bakoirira nonye kubekwa ase chichera gosibwa ase chichera n'umugano omutima kigimo manchu muri ndagani bwesomere cyane n'umugano rumutambigima rumanya kumanyanga ki obugima bw'abantu ababa okora ase cyumba cyo kwega okya ngakiburi tubosika mutepeja gatatu nigubona imurikirete igoro yo mukagerwa boboiti bwa starlet wa John Matara nigubona awochi ko tigara ase echera amatuko 14 mutwe asebono abo tukibogendete kolengana na badisai kurase ensemo ya makadani bagotengani gobono baganeti chingaki cha ama usibaganeti amatuka 14 ndi bagendereri obo tuki bwabo na gukora obo tuki bwabo asigika kya matuko 24 rimo asebono bagenderete obo tuki obo mwanchu muri ya John Matara no mukagerwa oyo bayirega ko chanda abasubati asibakumira na ase omutandao ono na boigo yasenchira yo bwanchani abayirega ko ogakunyanyasa abana abasubati chinga kibomera kera ukorigeria ase mitando nigo abantu abange besokirie abasubati bari bayitira makongo ayiwetera ase omosayo yo manyekana John Matara bwe myaka 30 nene ono egento kyagerete akabaga kobe kwa byara nigo abeteka gukora obugima bwa starlet wahu togosika mote murigereria nigo bono emurikirete asepeja kana igora nyore omora ebwense asa agukwanira naki ense ya Kenya yimukire bitambokero ebikongu gwetira serikali ya Kenya kwanza ilikwana kinga ngokorere osenku guswanira muzigo obwa madeni ayo abwatrenti asense to ya Kenya asa teruna nigo ebitambokero biri serikali yimukire igobire bikongu gocha sabana inchi kolende nigo bire ebi ya ego keane amadeni ali abeireka gochanda abana nchi bensito ya Kenya asibuigatenga emerobirio ali oli abekire une serikali ya Kenya kwanza nigere emerobirio yokwana kinga ngokonyere abana nchi nena ase agukwana igoro yo morobirio obwo agachibwe chinyumba cha magori ainse morobirio ryo obwo chenu oyibono orusia osora chukurusia omorobirio bwene chaif nigobona otenga na merobirio Diego chikwana kinga aba Kenya bachire komenya obugima obuya amatuko aremotwe nigale konya kwana yo chinga kyaringi gotarase county ya Nyandarua asoko igora emerobirio ya magendero aneno area ye chinyumba ase county eyo ase peji ya gatatu emambia ya bono gazeti ya The Standard ne kwanrete igoro ya aboro kiwana aborokia banyate koba bagosoke na goswa para ase oko andamano sumugiro nboko bolia serikali nyara ko bekorigere buya amachibu ayo nyara ko bako bato ko ikerasi ya 12 asabange batabirenganigo chidi arama ya D yanyara ko bego dominate sana sumubekano kurwa sorogongo rwa Nyanza eskuru eyemonerororo egotebanga abana baye bosipi eskuru ya Oruba abana egotoka asensemo ya Migori abatabanga abana bosi P73 out of 75 nigo babwate D. Is it possible? Igomanye tebono toteberende 73 igomba baberebuka kero bwate chigiredi chindeka lakini bosi pia bande 73 out of 75 niko bwate EDAC aborokia aborokiwa banyane to bagweso kina gota okoranga machibu aya nigo are amabekigima nabigo ataliye kene no bwasio kasabate birenga bono ntuti toli kogendanga geko gara bayibuli bachireka igebateke to seli to gendenga ndoli kurua bisi serikali geribya amachibu ayo skuru ende ne ya ekorokwa COVID mixed school asabagote banga abana emeronge tato igo banyara ko bakwenyorera grade ya E
ase murimo bw'esabu nabo igo D ase amatemu osi pia banyara ko bagukora kwa hivyo namangana kero kende ngana eragende ko mwalimu Mats ono jibi chanje chadenga sasa hapa ni wapi anyway ase page ya kane boigo ne kwanete igoro ya omoyega ose omukutano yonyara to bagokorwa litko liegoro ogobagateba asomora ibyensa nyara to bakomera na gatia ba MC onyonyore ngabono nigo abarai basiasa bagende to bakweroberia nyuranga omurai bwabo mubwazimyo Raila Odinga na nyara ko bagakora ria sengwana yo mwako yagataba onye serikali teri gucoka bagakora maonchererio ande onsi kweneke buna egurube ndito yogukina kwa magori y'ebinto imense ya Kenya nyare ko bagakuyerirwa bono nigaranyara ko bagakomobilize nyara ko bagakobeka bene obo mubwo nababwatani bonsi banyara ko bagosoa ase para ase okorobekana engana igibono anene ya ireire umurai wense William Ruto komerana amo nabarai agati yabo abarai ba aba MC ko saba MC korwa ase kiama kia Jubilee ase nyomba y'oborai ya State House nyorera mange nabo kurigere boiga sepeji ya gatatu oraboti rodia rwechingwana chia bene orurwa nyate ko baroko gendera nigo bono raje ko baro goikiranirwa ase ebunge chinga kebungera nyara ko bikugero bene oraboti ondo nyara ko baro gukwanirwa senjiro boikiranu erio ase chingwana icho kiranyara ko bachikwenekirwa ngacha nyare ko bachigwikiranirwa magarina ase oraboti oruo Rua National Dialogue Team Dorcas abara into anyalta bangi bakobeka amangana bene gore chingwane cyo anene ase magana ali aba tebetenga naro baganichi aikiranigwe asobo mubwazi myo yatenga omwana injarigire kabisa ase ogokyani akubogima ebango ekyaniwe erigiririwe nabo igomba aganeti asensemo yabo maganeti obisi yo mo opposition yubono twarochero nganja aligetiko kwachiranwa charigeti ko balende asigatimtu banchiranete ese chinsemo chonsibire korende asensemo yobugima ndochenga bado negento kegasine korenta amangana manga sensitu ya Kenya ekera turichenga no murai oso murai bikema ke ODM asaboniga abegetemero birio ngakibago chigo chaka kusugume serikali kone kinga bali kaniri ebango emergency to ya Kenya monchero na mange boigo banya tukoba ukwanera kinuri linga chise monchero bale ko bawanchirana chitimu chonsibere eliye serikali ne chinde chise monchero bale gotaba echi kibago soka kurumaria ntwaro chinonye omwelio pitchinga ki oroboti oruanya tukoba ro kwene no bene gochiase omuraibwense na boigo omuraibo mubwazimio batatega no etwena ni oroboti oru especially intwe ababwatani kuruwa sobo mubwazimio ense monero rotaranyara ko bato kuigwana anene eliye rengete enchera obogima gosekera gokibogima kiranyare ko bage kurigirirwa ati abo okugurirwa kwa magora kichisa mochinde ntwarigirete bagata mbanyara ko bakurigirirwa ya ogochake ose okorosi bweke ombekeria kyo bachori ne chimbebe IBC kinyare ko bage gokorerwa amonjero anene asobotire na yanda manke banyare ko bakwigwana kurinde chisa monjiro chiri batanyare ko bakwigwana nengana boigera chiko bigukwanerwa chingaki ebungira nyare ko bikurwe recess gose nyare ko ba omotumoko egionga tie chingwana chire chiranyare ko bachiko libagaria bene chinyare ko bachikwanerwa ase bunge enene. Okay, nkuri na sensemo ya nation ndochenga ase page ya gatano nige ko kwanira igoro ya omora ibike makodiem ne Raila Odinga asibona abegetemero birio iyogo tarachi county kyanda elikwene kinga nkobe kale mero birio bwekeno na watenga inde bachikwe bakwebanga na kibago cyo okora obochori obwekyama ayo bukale omotenyi okane nabo igo ko kwanira igoro ingaki bagosugume serikali kwene kinga ya baireke go Kenya ebirengo byobogima yese yeito ya Kenya asebono babegetemero biri yogo chikwiranira ase koiranira ase ensemo ya maandamano ayibono bagendete okora omeroberio na boigo omwancho morigereria ase page ya gatano nalimo nigo bono emorikirete igoro ya mangana ya junior secondary school asebono emorikete mechanderia ensemeyo ya secondary ijoboroso junior secondary school ebuate nene ase abarimu nene naboigo ase ensemo ya abaro kiwa abono babwate michando jogo tanyora bali mu baisene ase chiskuru
nabo igo ise page yo mwantumire no chukwa esomera igoro yo munyaruka oyomo oyibono twabukwanirete abugoro oyo betega korangiru cyase skuru yaba murayane nana nigo bono anyorete obokonye asibono aetweribaga yo kugenda ase skuru y'abanyaruka ya ngiya yibono egotoka imeye county ya Siaya nabo igo ase page ya gatano kabere ogokorera kyagera mugeni to ikire nigo bono emolikete na ki abalimu abanene ase skuru benyorire akongwa asibono bagenda to kolerwa obotuki na ki anene bali skuru cyabo amatemwabo atenene digo sabataranyora amatemwabo ogo ikaboniga izara yekisemi nigo bono bagenda to kora obotuki ase skuru ekyo goseko ekolingoria abalimu abanene ase skuru ekyo kikegerete gosekirete amatemwa yo gotenene go ikaboniga nabo igongo kolera omwanchu murigeria ase page ya gatano gatuto ngotigere ribagari nene lunyale kwenyore gazeti ya Nation bwesomera nigo bane ekomorikira nake abanyanyembo abanyorire chinga kichinkongu chokomona chireki na nere Paul Mackenzie omo orandia bobo tutkanu oyibono bekire biara kubwatikana na ali amubwatirenti goro yari nani ya shakahola asabantu wetani chiminye bono basireti amagemabo aseri nani edio ya shakahola. Alright, ngati yali amanganya ko bakwegwa obolitona bigori bali nene asa magazeti itemambia lero page endega unonyana ko koligeria igoro anene ensemo story nali ko koneranga aba governor niko banyale ko babako irali bagali nene koena na chibasari engana kerokende takere ko ba ase abisia ba MCA na boligeria ngane yo ase page eyo ya gatano na gatatu ase ngenche chinga kinebiro mwancho moligeria noteketora aikeliga go ase alienya ko bakwegulitase amagazeti aitemambia ya lero korugoro ntwatika batwatenga emambia bonongo sanga tole amona babwatani agati yabo ababwatani bechisemi omwalimu gose omukonyi umwalimu omonene bwe skuru ya St Edward St Vincent omwari yego toka ase ebunge yabonchari ngati ye chisikuru hecho chanyala takoba chikoenekia amachibu amayango sanga tole na omoro kia o mokonyi umorokia weskuru yo emambe yabono chidaika chiremotu aranyara koba gagototebianga nara ya kerokende nobo bisimporo byobo obwanyara tokobo kwenekia amachibu amayetali a sentude ntangani twarorire korwa aso mwakole no mwakoli onde banyara koba gosokia amachibu ale amaya ntwaligererie no nyoroboti chinga kibali kokwana mune nyumba chobralia twaro chomo principal mwalimu mwana gota etutege tomeki osetajerosie eskuru ya St Vincent omwari Alliance enge ime county ya Kisii. Good morning togendare to sanga togenda ko batuku sanga manaye echinga kibana toragenda somo timo konto kwirana tunyara ko batuku kwirana amono mogani ito. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Omoro bilyo bwechikosori na Steven Ndemo niko gendereire gukumanya